adde e gurdam tawa ko a ɓiɗɗo adama wona a sondu wona a kullum wona a lingil wona a gilgil ndo ko nema molanaɗo Allah no wawnoma tagude waɗa kala ko waɗi kono o suɓima o waɗuma e nder ko ɓuri teddude ko tagi kon ko wiyete ɓinguel adama nema ɗimmo on ko nimatu al imdad okkorede e waɗanede okkorede e waɗanede arsikede e faggede ɗum ko nema mawɗo jeeyaɗo e nemaji Allah ɗi hande yettude ko wonɗen faggorde kon e ko wonɗen neminorde kon ko Allah jeeyi ma bikum min ni'matin fa min Allah kala ko woni e moɗon immorde e nema ko immorde e Allah nema tammo on ko on ɓuri mawnude kala nema ko ni'matul irshad nema fewnirede diina fa hiya uzman ni'am on ɗon ɓuri mawnude e nemaji ɗin fuu ko on nema ɗon naatoyoɓe aljanna ɓen fuu jarniroyta Allah yimɓe aljanna ɓe jarnirta Allah nema coñci nema cuuɗi nema jawle nema ɓiɓɓe nema laamu yimɓe aljanna jarnirta ɗum Allah ko ɓe jarnirta Allah ko nema peewal alhamdulillahi alladi hadana li hada wama kunna linahtadiya lawla an hadana Allah e pay yetti Allah o naadi en aljanna o fewnirnoɗo en kaɗo diina en wonano hiɗen feewa sinande o fewniri en diina kan haray musidɓe an julɓe tedduɓe immorde almamiɓe babiraɓe an e karamokoɓe kawraɓe anno ɗo bappiraɓe anno ɗo kotiraɓe miɓe meɗen tedduɓe e karamokoɓe meɗen joganiɓe en weeyo ngon ɓe Allah halfinani en kañum kadi gollitirgol weeyo ngo woɓɓe goo woni gollitirde fi sakitugol boneji kamɓe ɓe sakitanden e ɗin ɗon programme ji maɓɓe diina kan no nde ɗo mojobere teddude wiyetende manhajul khulafa irrachidin eɗen gondi ɗo kadi e radio bien télévision internet lawol kisal e sa'idu andu diina kan e mahin kan gesa e ogirde malal e ko waywa muɗum ɓeɗo fof ko wonɓe sakitande islam on eɓe wondi e meɗen ɗo eɗen suta fewdo ɗo ka ɓuri woɗɗitade e leydi Allah ndin yo Allah yoɓuɓe ko ɓuri moƴƴude en joddi si ɗon feƴƴi ɓaawo duwanagol annabi sallllahu alayhi wa sallam en jarni cheikh Hassan mo ko sukaɓe meɗen e duuɓi ko pular ngal tindata kon si a ne'i bareeru zamanu ndu nangante kula zamanu ɓeɗo ko sukaɓe on andi misal ngal ko kullu ñiddu ko janta e mum kono attention Allah no mari bareeru mantandu ka Qur'an ta'rifuna anna Allah zakara salasa kilabin fil Qur'an Allah no janti bareji tati e Qur'ana ka nduya bareeru o jasini nduya bareeru o piili ndu misal nduya bareeru o jantani en ko ndu waɗi kon o weltani nduya bareeru o ɓurni ndu e hoore neɗɗanke saliɗo gandal aranuru ndun ko hondu masaluhu ka masalil kalbi in tahmil alayhi yalhas dandi Allah wi misal o neɗɗo wiyeteɗo Bal'am israiliyankojo mo Allah okkuno gandal o sali gollitirde gandal ngal o woni janfotoɗo Allah o janfo annaba ɓen Allah wi misal makko no waywa misal bareeru si a rondini bare ndu lahay si a rondinari aray hindu laha ɗon ndun ɗon ko ŋiñandu ka bareeru nduya Allah sifani en golle mayru ko ndu waɗi kon en tawaka fewndo ndu waɗi ɗen golle ɗon kono weltorɗen ndu yiɗuɗen ndu ka ndu ka suratul kaf Allah wi wa kalbuhum basitun zira'ayhi bil wasid wa kalbuhum bareeru maɓɓe ɗum basitun hindu fonti zira'ayhi cappe mayru on ma wiyen koyɗe ɗen ma kolce ɗen bil wasidi ka hunduko fammere ko ɗum ɗum bareeru Allah jantorani ndu ma himmatu zikriyat tilkal kal fil Qur'an ko tawde ndu defandi jon gonga ndu acciti jon fenande ndu tawti jon gonga lanɗo on Daqyanus ko jon fenande ashabul kaf sukaɓe ɓen ko daraniɓe tawhid fenni lanɗo on noddi yimɓe ɓen faade ka Allah lanɗo on immi warugol ɓe sukaɓe ɓen dogi yalti saare nden bareeru ndun iwtiri ɓaawo sukaɓe ɓen si ɓe falama darade ndu sogga ɓe
si ayɓe ɓen wubbi arangol ɓe ndu sakkoɓe ndu gerdi noon ha sukaɓe naatoy ka nder fammere ɓe mari ɗon ndu ari ndu ayni ndu woni gardien joka dambugal ndu inni hay goto natta ɗo dérange ɓe allah weltori bareru ndu mo janti ndu bareru gono ka qur'ana allah wi ndun ɗo nde no ɓuranimo neɗɗo bani adama mo jangari wa min aljawarihi mukallibina tuallimunahunna mimma allamakumullah fakulu mimma amsakna aleykum dare cheikhul islam ibnu qayyim aljawziya ka deftere makko wiyetede annawriyatu lfiqhiya o yewti fi ndu bareru ɗo o wi hada alkalbu faddalahu llahu ala l insani ljahili nduɗo bareru allah no ɓurni ɗo e dow bani adama majjo ɗo si bani adama mo janga anda ko hirsirte hirsi no ñametake nduɗo bareru jaɓudu jangugol ha gandi no wañirte allah wi si ndu hirsi si ndu nangi ñaame nduɗo e neɗɗanke on kombo ɓurna ko kayru haray bare zamanu no nanga kula zamanu ko ɓe sukaɓe wa amsaluhum e mise ɓeɗo si ɓe ɗuɗani en e leydi ndin Marseille wallahi ñande go hari Conakry ɗo fop miɗo manditi seeɗa duuɓi ɗin to waari hari ko sukaɓe nayo woni ɗo julnoɓe qiyamul layli ko oustaz Mouhammad Tayyibou Ba alhaji Ibrahima Ba Kindiya oustaz Ibrahima Diogo fewno ɗo mo Sénégal wonnoɗo koluma suka mo Gongore Maasi e oustaz Alpha Oumar Darussalam on ɗon no Libéria fewno ɗo hari ko ɓe senditete ɓe Ousama qiyamul layli koye ɗum en ekkiti wajagol hande ɗum no limo ɗum wawata ko limade hande hari ko ɓe tum wawno julnude qiyamul layl oustaz Bouchri hafisahullahu taala wa ahsanallahu khatimatahu mawɓe ɓe dartono beyanzen ɓe julna ha tawa ko Salman pet miñam ɓe Salmana kadi iwtiro e ɓawo ɗon Salman Sow miñam koto alsana ɓeɗo e oustaz Mouhammad Tayyibou Ba ko ɓe jaɓanayno oustaz Bouchriyu qiyamul layli hande goɗɗo wata limude ɗum ka hadihi bi barakati dawati ila l islam ɗum ɗo ko barki dawa on noddugol ngol ka islam ko ɗum jaabi torike sukaɓe ɓen wota ɓe dullan aranɓe ɓen alfadlu lil mutaqaddimi walaw ahsana al muqtadi ɓural ngal ko adiɓe ɓen jeeyi haysi tawi sakkitiɓe ɓen ɓuuri labinde ko ha dargal ngal daro no aduna on yarata noon ko noon gande hande min miɗo waɗa lebbi nayi jowi hara mi noddaka waɗugol bayana har ñandego ɗum wawata wonde wallahi miɗo joguino docteur jo spécial médecin jo spécial o fatike ɓenamo docteur Tahiru Suwari fi nde dande an ɗo on tigui wowlayno hande sayla joni no waɗa lebbi nayi hara on tigui invitaka wajagol par ce que wajotoɓe ɗuuɗi joni wona wasi mawɓe wajotoɓe hari ala kono sukaɓe ɓen ko ɓurata ɓe wawde ko sukaɓe ɗimmoɓe maɓɓe ɓen ma anditi conférence islamique waɗnoɗo wani dara ko waɗi ko 96 conférence on waɗi eɗon andi ko nden ñande suka wonnoɗo hoore clan wonnoɗo wani dara no wiye Mouhammadou Khalid hiɓe jammunomo wara jala ko nden ñande on ari ɗon o wi wallahi mi nani ko wowla kon ɗo mi ñamitata drogue hande kadi mi sakkota ko goɗɗo ƴettela jannol lan mi wonde makko wani dara ɗo wano lebbi tati o yehi ka oustaz Abidi no jangi ɗon seeɗa ɓawo ɗum o yimmi o yehi Mauritanie hafisa al qur'an wa sara da'iyan o hunjinoke qur'ana hande ko wonɗo noddande dina hadihi da'wa ko wasifa mabruka marhuma o noddugol faade dina Allah kan ko golle barkinaɗe ni golle tedduɗe en waɗay ɗum mecce meɗen kono noon jaɓen ɗoworgol neediji maggal on da'wa on eni qirritano ɗen e karamakoɓe meɗen mawɓe ɓen karamakoɓe mawɓe ɓen yurmina sukaɓe Marseille inchallah haray ɓe wiye yewtu fi koko wiyete jaram barakallah ɓe wi wonde haray koye yewtu fi rentingol sukaɓe ɓen fi jokkugol heferɓe ɓen ka islam oustaz Alhassane ɓeɗo balde ko sukaɓe meɗen weldaɓe karamakoɓe kadi ɓe on ɗo yiɗe ɗo insan si neɗɗo hunjike nde ɗo deftere omo jangi defte himo ma zala emo jangude e juuɗe karamakoɓe ɓen bal yudarris fil madaris al arabiya minen meɗen andi ko ɓeɗo yehi kamen Mombeya miside no wiye Kenene service mo ɓe randi dina kan on e nokkure nden o weldi kadi e mawɓe ɓen weldigal par ce que ko ɗum ɓuuri mettande fi hande sukaɓe ɓen jaɓugol yiɗinade e mawɓe ɓen ɗum no metti fi ɗum noon mo metti ɓandu e mawɓe ɓen hande kadi o perday immotoɓe ɓen ka
sabu ɓiɓɓe ɓen tosoɓe ɓe ñaaway wonde kaari no jangi kono ne'aki wurin fayda o holbo halbare ka dawa ko yiro toon ɗum wolo walare nden ka dawa ko fanɗugol ganda andi fifa fof ko iidata sonka ko wiidiru ɗum ka fifa wiide dawa on Allah no yeeti en no wardete noon ko udu ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana wa jadilhum billati hiya ahsan. Principe ji mum ɗi no waali ko wiyete wasailu dawa e ko wiyete dawabitu dawa e manhaju dawa e ko wiyete kon ko wiyete muahilati dawa. Karama ko ɓe no janna ɗum ka defte fi oɗo dawa si en jangari e juuɗe maɓɓe dawa on en wopa e laawol ngol mettinen ɓerɗe yimɓe ɓen ɓe aña gonga on tawana gonga on ɓe añi bal ko jon gonga on ɓe añi woni sabu han ɓe añi gonga on. Joni noon hande so daari leydi ndin hiɗen gerdude e julɓe fi faljitugol julɓe ka bidiyaji e ka shirkuji, hiɗen gerdude kadi e yimɓe kadi rondoyiɓe pille bonɗe kadi addi hoynugol sahabaɓe yenna rewɓe nelaɗo. Hiɗen gerdude kadi alyahuda annasara kadi alyahuda ɓe wurtike leydi moƴƴa moƴƴa annasarankoɓe ɓen kadi no wadde en da'wa ɓe hannoɗen noddude ɓen joni ɓe naati ka galleji men hiɓe noddude yimɓe men ɓen. On andi enen en wallini ko wiyete fawtare kon ka kala fawtiɗo e zamanu meɗen o hayroyay battane gurdan fewdo ceerno Isaga dongol makata ɗum ari oɗo zamanu hewtari hari ko islam on no Fouta Diallo ko wiyete kon no Fouta théocratique en faami. Fewdo ceerno Samba Mombeya en wasiyoto yo en jangu yen ɗaɓɓu gandal habbitoɗen keneeli ɓaleji aroyayɗi ɓe miijanoki oɗo saayi ɓe andano ko fewdo ɗo ka. Fewdo annabi sallam kana eno sahaba ɓen wa man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathiran hari nden ñande ɗum gandaka ka feeñi noon fof fewdo zamanu meɗen wawata duñuɗe ɗin boneji ittaɗi sina gandal ngal isan fala budda an nata'allama ko be jangen. Hawjugol noon wonugol karamokojo no faɗina goɗɗo teddungal wonugol karamokojo ko mbo wolingol konngol ɗo ko gando molanaɗo andaɗo imam Abu Muzaffar as-Sam'ani o maki man ta'ajjala li kursiyil ilmi faqadahu qabla zamanihi. Si a hawjani jullere wiyede ceerno en e karamoko en a suka jangari hay defte jowi wallahi hande o yiyay sukaɓen no hawjani wiyede ustasi en si heeɓi jiwoye ɗiɗo e finete koye Nurul Bayan alifun ba'un ta'un hela koyɗe ɗen ɗo wiya kañum kadi ko ustasu nanano menen karamokoɓe ɓen hal anta ko goɗɗo yeta hore mum karamokojo ka ko yimɓe ɓe seedito ko karamokojo al ilmu shahada ko yimɓe ɓe ka gando bal si karamokoɓe ɓen jaɓari hiɗa andi haray anda ha ñande karamokoɓe seediti hiɗa andi ko nde ñande weteɗa ko a gando joni noon ko jelo jannuma ko defte jelu jannguɗa ko honto e honto jannguɗa ko ɗum andinta ko a gando ka haray de koye wakkilo ko yen tinno wota en puyɗu mawdu on jokkugol ɓeɗo alyahudankoɓe si en yewtaymo en gattoray taw andintingol ko honɗum wiyete islam. eɗa andi hunde nde annduɗa valeur mum nden a jogitorayde no nde hana jogitorede noon ka si a andari valeur hunde nden a fijirayde mo ƴetti ɗo gannawol kange ɓaaɓi nagge o tawa hinge rukoɗa e kangewol ngol ka suntureɗa ka saabu nagge ngen anda ko nge ɓaaɓi. Islam ko ya andu islamu on taw si wawa noon hittinde fi islam. Ma huwa al islam? ɓe ini islam on no mari nokkeli tati ka o définissete. تعريف الإسلام من ثلاثة مصادر الديفينيشن إسلام كو يلتقي مصدر وجتتي المصدر اللغوي والمصدر الاصطلاحي والمصدر الحقيقي المعنوي. ديفينيشن لغة كو يتي إسلام كو يلتي سلم يسلم أو سلم ويسلم بمعنى من السلامة كسيه إسلام veut dire la paix ɓuttu seede islam ko ɓuttu ndaare hadise lolluɗo anda ɗon al muslimu man salima al muslimuna min lisanihi wa yadihi. Al muslimu ko wiyete julɗo man salima al muslimuna mumɓen hisi min yadihi bone juuɗe makko ɗen wa lisanihi aw min lisanihi wa yadihi ko on mo julɓe ɗimmoɓe mumɓen makko ɗen en tant que julɓe ɓen daɗari bone hunduko ma kon e juuɗe ma ɗen tawi a yennay a ño'ay a aybinay a bonnay haajuji julɓe ɓen
a wonay sabu yimɓe ɓen aña ɓe hara ɓe ɓattodiraari e makko haray an on oɗo hisaare juuɗe ma ka idan fa lasta bi musliman haqqan. hara na julɗo tigi tigi si tawi a wujjay a piyay a geray a financé jawdi ma ndin ko haɓira julɓe ɓen haray hande kadi na julɗo ɗaɓɓaɗo. idan an si a dariki a wiiɗa noddude yimɓe ɓen e l'islam ko anduwano noddede na anduwano noddude ka sabu lasta bi musliman haqqan a wonari julɗo haqiqa en tant que julɓe ɓen daɗari juuɗe maɗen e hunduko ma kon ɗo en jaaɓi islam no yalti e ɓuttu ka. si en ari ka tarif al istilahi inda al ulama ko wiyete définition théologique kon ko wiyete islam ko istislamu lillahi bitawhid wal inqiyadu lahu bitta'a wal bara'atu min ash-shirki. awwalu man arrafa al islam bi hadha at-ta'rif أول من عرف هذا الإسلام بهذا التعريف هو الإمام النووي وأول من دون هذا التعريف هو شيخ الإسلام ابن تيمية. ko ada landede fi islam o maki ɗum ɗo ko imamu nawawi ko adi windude ɗum janga ko ibnu qayyim eni ibnu taymiyata alayhi rahmatullah. eɗo geli ibnu taymiya o jibina ben makko ko talibajo imamu nawawi. ibnu taymiya Allah hokkumo gandal hawningal sabu kanko o jangu gandal fewndingal ngal fewndo makko o daɗɗani aroyoɓe ɓen ko ɗum waɗi ɓe wi allamahu llahu ilma al awwalina wal akhirin. mo daari noon laamiyatu ibne taymiya ya sa'ili an madhabi wa aqidati rusika alhuda man lilhidayati yasalu isma kalama muhaqqiqin fi qawlihi la yansani anhu wa la yatabaddalu حب الصحابة كلهم لي مذهب ومودة القربى بها أتوسل ولكلهم قدر ألا وفضائل لكنما الصديق منهم أفضل. ها كان دفتر جوفتا دون أجانغاي دون دينا كان فو إبايتو جي سابو يجيغو العقيدة كلها لوتي نون جوني يانيو يقول بمين دين دون تون كفى الأمة كفت الأمة اللامية لابن تيمية. جوني نون من كرمكو بدون فو فتاني وندي كويته إسلام كو استسلام لله بالتوحيد كو جبلو رانغول الله غوتي مباكو ونا يونت دون ويكو جولدو حبا كادي تالكورو هولوروندو o sorna biniri ka leydanki o hoolorondi o ma po ko heɓoto e juuɗe allah o yaw ɗaɓɓira ɗum goɗɗo o ñawdoro coora o ñawdoro korte e gere. ara wonari istislamu lillahi bitawhid ceerno samba mo mbeyaɓe maki ka ogirde malal wata ñawdor coora ko jarrabuye wata faggor korte ko nando keɓal wata ñawdor coora fiɓa tutta nafa wo alanama e ngol fijugol wata ñaamu ko jiibi ko hirsante korteji e koyɗi e durdanagol. ayi no ɓe yewtirta noon wota durdo hona wota dawru wara roni nayi sumugol no hawni ha feƴƴiti wota ñawdor coora ko jarrabuye wota faggor korte ko nando keɓal. abauna wa ajdaduna wa ulamauna al awail kanu muwahhidina lillahi jalla wa ala. ɓe hari ko wotinɗinnoɓe allah ɓe shirkatano ko ɗum wiyete islam tigi tigi ko wotinɗingol allah wajjinɗinamo hara kafidarumo e goɗɗum ɗoftomo woɗɗito shirku. amma ka tarif al haqiqi l manawi ko ɗum wiyete islam tani al islamu huwa dinu allazi irtadahu llahu li ahli lsamai wa li ahli l ardi wa bihi arsala llahu rusula ko nin ibnu hakami ka sullamul wusul ila ilmi l usul ko nin o makiri wa bihi arsala llahu rusula. nelaɓe ɓen fop ko islamu allah nulidi ɓe muɗum mana islam ko dina ka allah suɓani yimɓe ɓen ka leydi ɗo suɓani yimɓe ɓen ka asama ko kaɗo dina o nulidi dendagal nelaɓe annabaɓe. ma jaa rasulun wala nabiyun illa musliman. nelaɓe annabajo hay goto arari sina ko julɗo wonno. sa ƴetti qur'ana daari adama alayhi salatu wassalam ko julɗo wonno. idrisu annabi idrisu ko julɗo wonno ko ɗum waɗi allah wi wa rafa'nahu makanan aliya waskur fi lkitabi idrisa innahu kana siddiqan nabiyan wa rafa'nahu makanan aliyan
صديقا ما معنى هذه الكلمة؟ صديقا أي كان مسلما صادقا في التوحيد وأن جل أقوم التوحيد الله يرفعناه مكانا عليا سكريت يمبي أو أن جل ببين دون تدني إيسا وي الله توني منبي موري أو إيسا هبي دون كغوتو هباري النبي إدريس كادي جاونو هنا ووري ورفعناه مكانا عليا النبي إدريس كاو داري دون كو دون الله يامير لين يوني توني يوفيري وواندي jippiti ko wa hendu yettimo nabi mo yimɓe ɓen haynimo mo waynoɓe himo wiya ila liqa'in jadid awwalu man takallama bi kalimati liqa aljadid huwa idris wa awwalu man takallama bi qawli amma ba'd huwa nabiyullahi daud ko idrisu adi wiwde ila liqa'in jadid ko annabi daud adi wiide amma ba'du ko ɗum si allah wi wa ataynahu fasla alkhitab donc ɓeɗo ko nin allah towniri fi makko saabu won ɗum ko julɗo jon tawhid wonno kanko annabi idris annabi nuhu alayhi salatu wassalam awwalu rusul adaɗo nulede nulaɓe ɓen fof ko julɗo wonno khalilur rahman lami dallah giɗo allah on ibrahim mo allah wi fattakaza allahu ibrahima khalilan ko julɗo wonno ndaare ka alquran allah tabaraka wa taala wi waman yarghabu an millati ibrahim أم ملة إبراهيم إلا من سفي نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين الله ويمو أسلم بمعنى ونو جلدو وي أسلمت من جلدني لرب العالمين دونك هون ونو جلدو دي اليهودا بمدينة هاوتينو إبراهيم يهوديا النصارى بالفلسطين وي إبراهيم نصرانيا الله ويكا قرانا ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا هو ونانو اليهودان كيجو ونانو النصارى كوجو كان حنيفا مسلما ko woɗɗitinoɗo tawhidi julɗo wiyete Ibrahim. Donc Abraham était musulman. Abraham was a Muslim. Annabi Yaquba alyahuda ɓe Madina wi he on jatti Ibrahima e juuɗe amen ngawa men e Yaquba do komin taniraɓe makko koye dina makko min woni. Allah wi ɗon kadi on tawano ka annabi Yaquba wi ko alyahudankejo ma ko chrétien jo o woyi Allah wi am kuntum shuhadaa idh yaquba almaut. anta noon kadi qur'ana no hulɓini koy ɓay qur'ana ko mase ɗen firirte arabe wurin ko masal ko i'rab innama yufhamu alquran bi fanni al-i'rab. ko ɗum waɗi si goɗɗo anda fi'lu, o anda fa'ilu, o anda maf'ulun bihi, o anda fi'lu madin, o anda mudari'un, lam yufarriq bayna ad-dama'iri fa kayfa yufassiru al-qur'ana. kono firranta en qur'ana hakkunde moɗon yalla argol halɓa yimɓe sonka fenande. anda sendira fiilu e fa'ilu e maf'ulun bihi, anda gollal feƴƴungal e fewndingal, hiɗa ara daro e hoore yimɓe sonka ɗum. wona oɓe gono mantoɓe na hankin seede mi lappunoɓe hankin ɓay mi ƴeyi ka gangunal min natuno e paquet maɓɓe ko majjuɗo tum mantorta hoyni julɓe ka jahalun sifatul jahili. mi tappi julɓe ɓe mi mettini ɓernde julɓe ɓen hankin mi honkunoɓe e ɗum ko mande majjere noon. sina ɗum ko ya maapo taw yarli ko ko wolanɗaɓe ɗo hiɗa e mum. yarli ɓe ɓe onɗa yewde ɗo ñaɗana sonkana yaltina ka dina ɗo yarliɗa moƴƴi ɓuuri ɓe. Oustaz Mouhammad Tayyibou Ba no waɗi ɗuma feƴƴuɗo ɗo heccankin khutba ketaya. wallahi mi nani ɗon haala kan haala mi mapoɗo e kan hankin heccankin kara mi ɗanori. joni yimɓe ɓen no mantorde ɗe mantorde tawhid, yimɓe janggo aqida e jangge tawhid, yarli tawhid on tun naada e aljanna. ɓay kereje ɗen ka aljanna on fawoto ɗon ko tati: herere ndeya ko aqida, ndeya ko ibada, ndeya ko muamala. ko ɗe tati ka al aqidatu wal ibada wa husnul khuluq, e moƴƴugol jikku. sabu annabi sa sallam maki akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa. joni noon aqida selliri yimɓe ɓen kono jikku moƴƴa, jikku ala. on andi ko ɗum woni mo kereje ɗiɗi sagginta wurere ka, sina ɗum habbo mo ka hoccugol ko saadi kon. donc beeɗe ɗo tumbodira kan haala no janɗi de. en heeɓi kereje ɗiɗi ɗen sagginde wurere tammere nden heɓaki. e hino aqida shirkata, e hino sunna memata bidia, kono no boni ñaano boni jikku. ka kawtal bani adama andoto fas'al anil mar'i
jiranahu lando fi neɗɗo kawtal makko ngal ko ɗon gandoto. donc haray piiji ɗin hiɗi hawni han feƴƴiti ɓayi ɗen faala noddude yimɓe ɓen e oɗo gonga toroɗen Allah Allah moƴƴin en. ɓe wi wonde annabi Ibrahima ɓay al yahuda ɓe wi wonde Ibrahima Muhammadu laworimo min ƴetti yaquba Allah wi am kuntum shuhada'a id hadara yaquba al maut. yaqubu al mautu ka ko yaquba al mautu andi ko ɗum on no yewdinande nahwu e woɓɓe ɓe wi fewndo Fuuta Jallo fewndo aslamaku masina fa Fuuta no wawi nahwu karamakojo tayno ñooro ko pullo kadi o windi kalfe tati ta toɓɓe e ra no kalfe nayyi ta toɓɓe e ra e daaliji ɗiɗi ta ra da o windi ɗi o wi yo Fuuta masuɗi si Fuuta masiɗe kalfe ɗo woni kalima firotoɗo andaɗo mana muɗum haray ɓe andina hono janga Fuuta jogiiɗo kaydi ɗin natiri leydi koyin ngese wula ɓayo natiri ɗon ɓe ni ƴette ndi kaydiri naɓɓo ndi han piili miili ɗum ko leydi laɓe ɓa hewti piili miili inni naɓe ha hewtoya buruji ɗum ko cangel boori ɓa hewti buruji ɓe ni feƴƴinane en bajar ɗum ko kundara kaydi ni jindi o tourde lagine haandi hewtiti ka ceerno Issaqa Dongol kamɓe wono alimul lugha on Fuuta Jallo ceerno Issaqa maki in shi'ta taqulu taraddada in shi'ta taqulu tiriddudu andi sa faala wiya taraddada sa faala tiriddudu joni noon naɓa noon maali ɓay naɓama maali jonnitama ceerno e min komi anduno e arabu ko taraddada wona tiriddudu on faami on tuman ɓe windani mo lettere ɓe inni zid fil lugha o yehi Mauritanie janggoygol o yeetoya taraddada koyno ruttunno tiriddada ko bimana yahi arti o andi arabu ɗongal masa on faami o wiwno la usafiranna ila alghabati wa ila aljibali hatta attasila bi ulamai alfawatih onin o wiide o wiyo ƴaway pelle ukko yayɗe ha wiide karamakoɓe Fuuta ɓen o janga o arno o jangi ga heɗo geli Ousmane ibnu Fodio waɗɗo conquête islam o Nigéria ɓay o nani fi karamakoɓe Fuuta ɓen o jangi defte maɓɓe ɗen o wi no laawike ɓay mi nawji kono ɓiɗɗo an o jangoye Fuuta Jallo Oumar Bello ko Fuuta Jallo ɗo jangi Oumar Bello o faami ko woni empire deuxiéme empire Sokotoro o arno Fuuta Jallo o jangi Timbo ɗo o hooti isanene gandal iwka men sina ɗum haɗi ngal wooda kala pullo mo nanɗa no wiye Billo ko on innitira Billo ceerno Billo Mamadou Billo Alaji Billo fof ko Oumar Billo haari ngalande inde Fuuta Billo faami ko marnoɗen ka rewɓe ko Kumba ɓirowo nenejo ko ɗen inɗe marnoɗen Aisha Khadija Fatima kaka yiɗugol islam mawɓe men ɓen innitiri ɓiɓɓe mum ɓen ɗum ko marnoɗen ka inɗe worɓe ɓen ko Sara e Demba e Jogo e Jang ko ɗe marnoɗen Jam ko islam addi e wi Mouhammadou Ibrahima Ismaila wona inɗe runde noon de ko ɓay islamu ari janggama sattunoɓe koye ɓen fi jaɓugol islam ɓen ɓeyni a jonneɓe inɗe arane ɗen enen ƴetten inɗe islam ɗen waɗa changement de camp gelike arayi e lasli on koye yimɓe tigi tigi on ɓe andanda hoore maɗen hani wattande haqqille hoore men fi en wonu hoore men haɗa wonari goɗɗo go awa joni noon ɓay ɓe wi annabi Yaquba kanko ko mawɗo maɓɓe ko dina maɓɓe Allah wi on laatino fewndo annabi Yaquba wajotono ɓiɓɓe mum ɓen o wino ɓe ma ta'buduna min ba'di ko honɗum rewo toon ɓawan ko honɗum ɓiɓɓe makko ɓe jaabino koɓe woni ɓiɓɓe annabi Yaquba ɓen ko Yaquba wiyete Israil banu Israil ko yimɓe 13 wiyete banu Israila ko annabi Yusufu e nene goto mum gonno wiye e ɓeya 10 ukkunoɓe mo kako loyru ko ɓe wiyete banu Israila kala tawɗo na e ɓe yalti wona o banu Israila on tuman ɓe ɓiɓɓe makko gila Yusufu han e ɓeya ɓe wi na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima meɗen reweteɗo babiraɓe ma ɓen ɓe fuɗɗo Ibrahima sabu soro ko baba aljaddu bi manzilati l abil a'la ɗum no jange kamira ka ɓena ba soro kaka babiraɓe towuɓe jeeya siɗa yenna ben ma yennu soro ma hay ko campete goɗɗo nanga hoore soro mum ɗeɗɗa ɗumanno waɗanaɓe ñamakure ka ley sayre ɗon ɓe maɗɗo ɓe ɗumanno a wadde ɗum ben ma no ɓuuri a wadde ɗum soro ma
sabu anko oɗo wiɗa baba benma mo wi baba on c'est lui le grand commandant ka tañini si goɗɗo yama ɗo joni min ben an ko commandant ka l'armée benma hayni keɗa général o wi mon général haray kandi le général est un général de qui d'un commandant on général ɗon haray ko commandant ma ka ɓen ɗiɗo ko on ɓurata teddinde ko général on ɓay ko on commandant ma tappanta garde mum isan benma ko ɗum waɗi ka sharia ka fiɓuɓe wi'i si a falama resinde ɓiɗɗo ma debbo a resini e misal ɓiɗɗo ma debbo benma ari wi a hokkitiri joma on ayni benma inni mi tawaka dewgal ngal firtute fi hen ɗum anta wa maluka e riwaya goo anta wa malaka andi ko maluka wa malaka an e jawdi ma nin ko benma jeeyi an e ko jeeyiɗa kon ko benma jeeyi ko ɗum waɗi Allah yurmin fulɓe Fuuta aranɓe ɓen kamɓe goɗɗo resintano ha ben mum resina ka si musidal ngal tummodiri humugol dewgal ngal ko mawɗo heccuɗon e ngola gorol ko on ƴamanteɗon ko mawɗo heccuɗo e gorol ƴamete ɓen kamen ko on resinta ka si on ɗo resini ara e bolonda on fo resini ɗum ko nelaɗo mako no kon kabbiru mawnine jonnite mangural ha sabu mo ari e hoɗo mo lando on boni ustasuji on ceernojo on e lanɗo on kono landota ko on boni mawɗo on ka ala salamaki laysa minna man lam yuwaqqir kabirana on mo teddinari mawɗon e meɗen o jeeyaka e meɗen mawɗo ko teddinte ɗum hay si tawi mawɗon ko kefeero tañini hiɗen manditi ɗen yewtano ɗo tigi ñande goo fi sahabajo mo mawɗo alyahudajo arno ka suuqu banu gaynuk ha madinatul munawwara alyahudajo no ari sodugol goɗɗum kiikalajo nayejo o furɗi o fof hay leeɓi ɗin ka ɓanndu ga furɗi tun sahabajo yiili waado mum gon ko ɗowdiniri kon ɗowdinani mawɗo alyahudajo on Anas bun Malik harno sera ɗon ma nam Ibn Abbas harno takko ɗon tun o ya sahabajo goo suka hawju ɗon huɓɓu ɗon o wi enen a tukrimu kafiran a teddinay kefero hiɗa liiƴa ɗowdi ndin itta e hoore ma an waɗana kiikala on keferum sahabajo yeƴƴiti o wi wallahi ma akramtu l kufra innama akramtu sheyba min wonade keferako ngun e makko mi teddini ko puri makko ɗin mi teddini o itti waado ngon ka ɗowdi kanko julɗo on o liiƴani kiikala on no wirte noon kiikala on koɗu keferum ɓale hun kadi keferako o yawi a teddinay kefero o wina keferako ngun mi teddini ko puri makko ɗin ko mawɗo ni Ibn Abbas immi o maki wallahi la tazalu l umma fi l khayri ma damat hiya mofte ɗen serata hiɗe moƴƴere fanni hiɗe wayno ɗe wawno noon ko ñande wayli ɗen wotana nangi idan annabi yaquba ɓiɓɓe makko ɓe wi reweteɗo ma o reweteɗo babiraɓe ma ɓen ibrahima ismaila isaqa ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimuna minen wonande on ɗon de komin rewoɓe komin julɓe annabi yusuf ko julɗo wonno ko honɗum o wi rabbi qad ataytani min almulki wa allamtani min ta'wili l ahadith fatira alsamawati wal ard tawaffani musliman wa alhiqni bisalihin dalil bi annahu kana musliman tawaffani allah waran hara komi julɗo dare bilqisu malikatu saba'in bilqis kanko e souleymana deba maɓɓe daɓɓo watnoɗo bilqisu no laami yaman o andi ɗen leyɗe ɗiɗi fewnɗo kadi woni bilqisu ko yaman wonno saba'in annabi souleyman ko syri wonno ɗum ko suria ka basharul haali kon woni ɗo fewndo ɗo zakal mufsid kaw woni ɗon fewndo basharul asad suria ko wiyete syri ɗon ko ɗon annabi souleymana wonno oyano yaman on andi syri e yaman c'est des frontalier non hiɓe kawtiri joni noon annabi souleymana a daafi bilqisu a daafi annabi souleymana kono annabi souleymane lanɗo fof no mari service de renseignement o yaltinayno colli ɗi yaaɗi haylo jinna en emo onula e malayka on nde yeeyi humpitano ɗon lansi ɓe ari juragol mo ɓe yaha ɓe ara tun ñande goo service de renseignement o inni he debbo no laami takko meɗen ɗo mo okka lama teeri wa maggu ɗuuɗa souleymana inni hihi ene en jebbilanto mo ka o jebbilanto en enen e on si en piiri ko mbo wawata ɓe wi he on noon debbo no laami laamude souleymana inni habbe taw ene ko honɗum ɓe woni rewde ko allah mon ɗe rewde on o kamɓe koɓe sujjanta ko nangue ngen annabi souleymana nervi kisan o wi addanelan kaydi mi windanamo lettere mi noddamo islam so arari noon ukkodiɗen en pirata fi intérêt aduna si en piray ko fi kalimatu tawhid annabi souleymana windi lettere jonni o huda sondu yaman bugoy ka pale bilqisu hocci lettere on daren ko on ɗum windino ka lettere inni ulqiya ilayya kitabun karim
innahu min sulaymana innahu bismillahi rrahmani rrahim. ɗum won ton ka innahu bismillahi rrahmani rrahim alla ta'lu alayya wa'tuni muslimin. o wi mi buga letere yaniɗo e hoore an ɗo, letere tedduɗo, letere on ko immorde o lanɗo kawtal jo meɗen Sulaymana. himo fuɗɗori letere on ko en wowa yide letere bismillahi rahmani rahim. ayu ilahin haha, ayu ilahin haha, reweteɗo hombo ni. himo mettinani en ton o wi allah taalu alayya o taw towni to e dow an watuni arela muslimina hara kon julɓe. isan annabi Sulaymana noddi faade hon ɗum ilal islam. Bilgisu ɓay janggi letere o ɓawa nerviɗo andi ko ɗum o wi. o ƴetti letere o bugi conseil ɓen o wi daremo fewjon ko onno régulirten o. ɓe wi patron ɓe jangi o letere ko min yiɗo ko min jonniti on ɗon kadi ardagol ngol al amru ileyki. darane en ɗon ko yiwɗon wo ko ɗum watten. tawi kamɓe tigui ɓe huuli saabu ɓe anda no woodi wawɗo yawade Bilgisu kon wiyete reine Isabella. joni noon Bilgisu wi a joni wala nattiyannahu bi junudin la qibala lahum biha. awa joni en naɓanaymo konu Suria Sham en piya ɓe muncidiri e leydi ndi ta ɓe wawata e dartaɓe. o gandi o hoolike kono ndareɗo ko hawni musidɓe julɓe tedduɓe. Bilgisu fokkiɗiɗi kango e konu wa maggu ɓayo ari o naati service ɓayo haynike palewil annabi Sulaymana ngel o yo dare ta goto bugo ndu suudu ɗo de dagawal nani dare acce min tigui mi yami dara o lanɗo wono nder ɗo siko bani adama siko jinnaru saabu ngil palewil no laaba o suusari atakude palewil ngil o fokkiɗi natugol o ari o tawi gardiji ɗin hiɗi dari. gardiji ɗi noon to fokkiɗo a wonɗo falayide lanɗo mon on ɓeyni be men landoɓe so ɓe newna e protocole ɓe yahi ɓe yiido e Souleymane andi ko Bilgisu o wi yo ara acce wara. ɓe uditi baafe ɗen. Bilgisu ɓay tippi koyngal ngal ka nder cour karoje ɗen o sikki ko diidere ndiyam fa kachafat an saqayha o ñori ha ka buse wa hasibat ha lujja tan o sikki koye diidere o dari. karo ko han ɗon ka eni madame accite robon on ñorike o wi o mi wawata ukkade e ndiyam mi ñoraki. ɓeni kori koye karoje dari ɗon wona e diidere ko ɗon Bilgisu andi wawata Souleymana par ce que karoje ɗen fetinimo si sarde combaje ɗe yaltinama o jebbiliki san ko ɗon o ewni o wi wallahi aslamtu ma Souleymana lillahi rabbil alamin. o wi aslamtu mi julɗi ma Souleyman wondude Souleymana lillahi rabbil alamin. isan fa kanat maza muslimatan ko julɗo wonno. annabi Isa le Christ Jésus était musulman. annabi Isa ko julɗo wonno. falamma ahassa Isa minhumul kufr qala man ansari ila Allah. iza kana alhawariyuna muslimina famaza qad kana almasihu qaida almuslimina wa imamuhum. ka si tawi hawariyuna en woni julɓe haray Isa ko orejo julɓe wonno ka bible kadi ko ɗum Isa holle en. annabi Isa wi je ne suis pas venu pour sauver naafi ɓeni mo sauveur oyni je suis venu pour la paix. mi alari dandugol goɗɗo komi yebaki ko ɗum duwaɗe wadde koko en waɗu ko Allah wi en kon wala tamutunna illa wa antum muslimun. wota on maayu sanne si wona ara ko on julɓe. wota on maayu sina ara ko on julɓe. he o yiyo nder o aya ɗo o kalima ɗo imam Mujahid maki o kalima ɗo no teddi e balance saqilatun fil wazni li anna fiha nahayun wa mustatirun dakhiluha amrun. aya on ko haɗore feeñi ka kene kono yamiɗore no nder ton. Allah wi wala tamutunna wota on maayu ne o wi illa wa antum awa maayara ko on julɓe. mana ko maaye ko on julɓe kon ko ɗum ɓuuri yaltude e aya on ndini wota on maayu sinara ko on julɓe. maaye hara ko on julɓe ko ɗum waɗi kanko imam Mujahid ko firata aya on o wi siɗa wakkili mayde harana julɗo o wi si tawi hayke l'islamu wakkilo ñande mayde nden ari wo wara mayde nden daɗa. si a wari mayde nden a mayata ande kadi. o wi hombo wawi ɗum o wi Allah wi kullu nafsin za'iqatul maut wonki be meeɗa e mayde. ɓay a wawata ɗum si mayde nden warima ɗaɓɓuka suuɗoɗa hara yarari lakara taw ya Allah tonga yadade l'islam sabu Allah wi illa man ata Allah bi qalbin salim ay bi qalbil islam. kala arduɗo ka dargal e ɓernde hisude ko daɗi.
o wi si tawi noon a accay l'islamu ga yaha lakara ɗaɓɓu ka yarawata yarude ka Allah hombo wawi ɗum Allah wi summa ila rabbikum turjaun. Cheikh Alassane ma kadi en nane ko ɗulle kadi selli lakara na en yahoɓe koye naɓeteɓe eɗon sikkude sikko en mayaynoɓe en mayayno koye wonaɓe warede. Wallahi si mayde alano technique ji ko mayde jogui ko garanade mayino goyi ko mama soro a gaɗa toon nde warde alano fi mayde lanni kono dawo si nde ari taw nde nde salmina hara nde ɓoosi on tigui ha o ɗaati sinde yeeto mohimo ɗon ɗa ewoɓe goo no faala e hawtagol tawa ɓe faala immade o ɓe yi goɗɗum koɓe wowa yiwde neɓata wal taffati saqu bi saq ila rabbika yawma isinil masaq gueleru e gueleru woɓɓe na koko piyodirta kon ɗum ko si bile no mayde mayirta noon julɗo nde no mayare no ɓuuɓi job ko si koyngal ngol a lumbi e ɓontiri lakara ngala no ga jama on no suti on tigui no waali ɗo o gaynari ɓuttude kono kanko mo andi o yahi ko ɗum woni wal taffati saqu bi saq on faami ila rabbika yawma isinil masaq nden ñande kala docteur jo arɗo ɗon siko ƴoƴuɓe jangguɓe tigui ɓe daara mo hamɓe enna bon haray waɗaneɓe kankaliba ɓe yara siko docteur ɓe oɓe wawoɓe ɓe ɓe nadde ɗo winda ordonnance ɓe lappa ɗon ordonnance ɓe nam ɗo mari kadi lekki king 1 million iɓe ande o maya woni siko hulowo Allah o ina yarne mo kankaliba ɓooseɓe tun kenen no gasa ɗo e ɓawa lansara on haray hay fi inchallah hara ɓawa lansara ko honɗum ko walle ɓe min hetta furi o andi ono bani adama wayi mo waywa nge nangue nde nge fuɗɗa bimbi ɗandi si nangue fuɗɗike bimbi haray nge ɗayɗi nge ɗaati ne neɓata nge woni nangue e hoore nge wuli nge ñaaɗi neɓata kadi nge ɗayɗi hinge waalo yaade ko escalier ji bani adama ɗin tati ni bobo yagal e keccu e nayewu ko ɗum Allah tabaraka wa taala wi Allah tabaraka wa taala waɗi on min da'afin summa min ba'di da'afin quwwa summa min ba'di quwwatin da'afan wa shayba ɗon fokkitama goy ko si kecce on maayi jama o ina yo allahu akbar e paɗum no hawni siko mawɗon ɓe na woyyo wattingol ngol ko honde tuma ha yurmintake moƴƴa no anda ko kawtal ɓenna mawɗon e mayde nden ko kawtal kono noon mayde nden kadi nde mari technique wonde nde yiya ɗon mawɗo nde na mawɗo an kadi addu an to sukaɓe mayɓe nde accamo ɗon nde nangoya suka fiyo sukaɓen andu na mayde nden e mawɗon ko kawtal kono ɓe jeyɗa mayde nden fof ko musidɗo mum ko ɗum waɗi ɗen hani fewde law wa shabun nasha'a fi ibadati rabbihi sagata mawnuɗo e ley dewal jowma muɗum o ɗowdinoyte ka ley ɗowdi arshi Allah ñande tawi ɗowdi ala sina ɗowdi arshi Allah on yo Allah arsi koen ɗum haray jogitagol dina men kam wala tamutunna illa wa antum muslimuna on en ala ɗuɗɗinde ko aya goto pet ka Allah yeeti en fi ayɓe men ɓen o wi ya ayyuha alladina amanu la tattakhizu alyahuda wannasara awliya ba'duhum awliya'u ba'd wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Ne prenez point les juifs et les chrétiens pour des alliés. Don't ever take the Jews and Christians for friendship. Ta jogito al yahuda nasara fi beldigu ɓe weldata e julɗo nafa mo Allah wi ba'duhum awliya'u ba'd yoga e maɓɓe no jonnidiri juuɗe dow moɗon wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum mo weldi e maɓɓe koye maɓɓe o jeeya oɗo aya hulɓinari en o noon no mari firo ka suratul baqara Allah wi wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u la yazaluna ko kalimatu fidul istimrar no wiirte noon hankin wo hande wo janngowo ɓe ɓaawo moɗon ha ñande ɓe yaltini on ka dina Allah o taw jaɓu ɗum oya aya ka surat al imran Allah wi waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'an hiɓe yeli hiɓe faala yon yeddir Allah no ɓe yeddiri Allah noon foton halkare ka Allah en hana salade ɗum annabi sa sallam maki man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum kala nandintiniɗo yimɓe koye maɓɓe o jeeya joni noon oɗo attashabbuhu bil kuffari ceerno meɗen a cheikh mouhammad ibnu salih al usaymin rahimahullahu taala fa jazahu llahu an il islami wal ummati hayra al jaza yo Allah yoɓu ceerno noon ko ɓuuri moƴƴude e joddi cheikh mouhammad bun salih al usaymin ñande go cheikh albani no yewta to gari cheikh albani yu kanko e cheikh bun bas ɓurno weldude ɓe naɓi duno taw darude foɗodire ɗen e masalaji go hakkudeji maɓɓe ɓe welduno cheikh bun bas so jippinoke makka cheikh albani so jippinoke makka ka cheikh bun bas o werayno ka cheikh bun bas o werayno ɓe welduno cheikh albani yu ɓayɓe landike mo fi cheikh usaymin o maki su'ila shafi'iyu an malikin fa qala idha dhukira al ulama'u fa malikun najmu wa idha su'iltu an ulama'i asri
aqulu bi anna siraja al usaymin o wi fewdo imam Shafii landano fi karama koɓɓen o wi si karama koɓɓen no jantede almami maliki ko jawire simin albani mi landama fi karama koɓe zamanu an mi yetoto wonde cheikh usaymin ko lampadaire andi lampadaire ka lampe wil molanagil o andi ko lampadaire si lampe fo huɓɓi si gil ɗon huɓɓi lampe fo wali ke leydi ka lampadaire wil o wi cheikh usaymin ko lampadaire wil joni noon ko cheikh usaymin en landete fi fedde ma jama ɓe nanen fedde ko bidiyayankore goɗɗo daro ɗo ena wawi cheikh usaymin ko ɗum wi kono minen haray amiru amen umma cheikhuru amen ɗum ayu cheikh laka amiru amen umma cheikhuru amen ɗum wi minen kadi koye hoore sunna men wonɗon karama koɓe mawɓe ɓen andi on bonde hoore sunna ceerno seede mum addude cheikhu ma on walli fi ndeni maafi kala feddeji sincaɗi ɗin ɗi fof e majji ko ɓe ɗi jangga defte karama koɓe islamu ɗen fiyo ɗi faamu dina ka nde fedde bidiya wiyetede tablir ko riyadou salihin wona deftere tablir num ko imamu nawawi windi nde kaka boukhari e muslim ɓe ƴettoyta hadiseje madama hadiseje ɗe no corresponde ko ɓe faala kon si woppodiri e muɗum ɓe naqala cheikhuna wa tarakul boukhariya nde fedde haɓɓoɓe koye mum tekka majjere rondo wala e juuliddaje fedde bidiya noon nde jeeyaka ka fedde sunna few wona ɓe yimɓe sunna laysu min ahli sunnati wal jamaa min cheyin donc wattangol haqqil o jooɗagol ɗumanno kalmanno wiya mawɓe ɓen laayi mawɓe meɗen hay ɗuman onon ko annduɗon wo kono ɗumanni ko masalaji ñamoɓe ñiiri dennabo ko ɓen tun yaltin ton ka sunna donc o sunna wona mba tuuba e nde waare cheikh usaymin ko ɗum maaki sunna on raɓɓindigol conci ɗin d' abord taw enen ado e janngude ɗum e hadise kono ɗum tawrɗe mawɓe men ɓen wona baraya tuuba sunna si mi yaltiɗi ɗo min e kuma tuubum han taƴa kun dowga nisfu sag si mama soro a yaltiɗi e barayaru mi wonta e amparanti ka tuuba sunna ko ha e baraya waare baye ɗen en tawru ɗum mawɓe men ɓen ɓeyna min e kaari ko min ɓi ben goto waare wona fi goɗɗo accitiri waare woni ta sunna yankejo na ɗum ciikuli ɗum harayno ko imamu sunna ka wona waare nde waɗma sunna yankejo de wona hay fiɓugol ɗe juuɗe ɗo waɗa e ma sunna yankejo alyahuda ɓen laawol chrétien ɓe goo no woodi ɓe wiyeteɓe polycans kamɓe so ɓe juula ɓe waɗa e gabdu ɓe fiɓa e juɗɗen ɓe juula kala marɗo expérience christianisme on yo jarri bo ndaare ka google de polycans kamɓe so ɓe juulay ko nimɓe watta ɓe wiyeteɓe anabaptiste kamɓe so ɓe juulay ko nimɓe watta on faami catholique ɓen so ɓe juulay ko nimɓe watta méthodiste ɓen so ɓe juulay ko ɓawga nimɓe jogotoɗe ganin méthodiste ko nimɓe jogotoɓe juula isa na fiɓugol ma rondagol waɗa e ma sunna yankejo ko waɗa e ma sahibu sunna ko aqidatu sunna almar'u innama yakunu sunniyan bi aqidati sunna si ala aqida sunna on falasta ɓi sunniyin hay si tawi sa peñi ware nden ɗo nde waloy to ka barage alyahuda ɓe ndaare on yaare ay alyahudaji champion ji ɗin molana ɗin suniyanko ɓen ko interdit fembugol waare siko fi raɓɓirugol conci ɗin heferɓe rewo bébédiru ɓe wiyeteɓe monk shawlin tournoɓe filmu waɗoɓe teni 40 tuboy kono dowga ka donc haray nde goɗɗo no condana woɓɓe goo yo ndaaru taw si tawi kanko tigi il n'est pas condamné check yourself before you gonna rack down yourself ɓena hasib nafsaka gabla an to hasab ɗon yanugol yori yimɓe hiɗon e bidia ɗon e bidia yore bidia haray dartu an kadi ko makon sina bidia sakkitorde yewtere nden e nder aya on wa man yatawallahu minkum fa innahu minhum hadis on ari wiman tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum annabi sa sallam ɓe maaki kala nandintiniɗo e maɓɓe koye maɓɓe o jeeya karama ko ɓe wi nandintinagol ngol kono keltati kaka aqida e ka aqida e ka hafalat e ka muamalat heɗa nanda e kefeero ka finde o fiɓa hunde fiɓande haray a fiɓi aqidatul kufri masalan mo windi mo fiɓi wonde allah no e kala nokku kanko tigi bi zatihi ɗum ko aqidatu kufrin noon li annahu aqida taqsimillahi ila ajza haray on tigi fecci allah waɗimo pecce pecce allah ko honto woni ka arshi arrahmanu alal arshi stawa hay nayi ɗin no andini en allah ko dow woni si woni ceeɗu ngu ngari ndiyan ɗam ɓeeɓi canɗi ɗin fof ɓeeɓi huɗo koye yoori nayi ɗin haray no ɓanti tun ka hiɗe wiya jon ndiyam meɗen andi koy ko toon wonirɗa ndiyam maɗan kadi ko toon goye woni min darata ka leydi ga ɓay goɗɗum ala ga addu men yara ko noon nayi ɗin hunirta ɗon ceeɗu ha allah waɗa barke e ceeɗu ngun ka ceeɗu ngol landata ɗon ndiyan ɗan saƴa nayi ɗi wiya voilà joni noon min uggino ɓay addi si woni ndungu a yiyata nagge no ɓanti ka kono nagge ɓurirma andude ka allah woniri
ya ayyuha sabaiyu rafidi kono nagge ɓurilma andirde Allah ko dow ga woni nagge ngen hatti ndiyan ɗan tum wa fi samai rizqukum wa ma tu'aduna iza kana rizqu fi sama fa ayna yakunu raziq fi sama ma rizqi kanko woni jonnowo on ko tongo wontiri ta nagge ɓuuri andude Allah ka wontiri yandi musidɗo julɗo tedduɗo saabu feetere feetuɓe haray ka sakkitorde yewtere nden mo fiɓi wano masalan Isa ko ɓiɗɗo Allah aray o fiƴi aqidatul kufri joni noon koko yeton no wiye 24 ɗo 24 alyahudaɓe ɓen mawningol fi oɗo 24 ko fiyo yimɓe ɓen jaɓanɓe ko wiyete aqidatu ibniyatil masih aɗa andi Isa ɓe wi ko ɓiɗɗo Allah ne kono ko on bo wi Isa ko ɓiɗɗo Allah wona Isa ko windi ka bible wonde Isa ko ɓiɗɗo Allah koye konngol wiyeteɗo Jean yahe ndaron bible on Jean 3:16 chapitre 3 verset 16 ɓeyna ɗum John 3:16 Jean o inni car Dieu a aimé le monde qu'il a fait venir son fils aîné si tawi sellirano main ka anglais for God so loved the world that he gave his only begotten son for God so loved the world that he gave his only begotten son ɓay Allah yiɗi aduna on o addi ɓiɗɗo makko bajjo on ko danda aduna on annabi Isa na ɗum wi ala hay nokku ka windi ka bible ka Isa wi ko ɓiɗɗo Allah ko Jean innimo ko ɓiɗɗo Allah joni noon hakkude Jean e Isa ko duuɓi temeɗɗiɗi e goɗɗum hakkude Paul e Isa ko duuɓi temettati e goɗɗum kono goɗɗo yewtirta ɓawo annabi Isa o winda deftere inde Isa so daari Luc chapitre 1 verset 1 chapter 1 verse 1 ka Luc mo inni nder ton o wi ô roi Théophile tout ce que je te raconte c'est en provenant des hommes qui n'ont jamais vu le prophète. All I'm narrating to you, Roi Theophilus, it's something that I gathered from men that haven't seen thy prophets. Yimɓe ɓe yaari annabajo on koye juuɗo ɓe min ƴettude mi mooɓa mi winda linjiila nden no wawi wonde linjiilale ne laaɗon annabajo on joni noon o daro kanko Jean o ari ɓaawo Matthieu e Luc o wi Isa ko ɓiɗɗo Allah hombo jaɓantamo ɗum ko ɗum annabi Isa wino en ka alqur'ana inni abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyan o wi min komi annabajo o wi min komi maccuɗo Allah o waɗilan annabajo o jonnilan deftere linjila nden komi dallinora e moɗon homɓe Allah wi kadi Isa ko wa rasulan ila bani Israel en envoyé envers la maison d'Israël ko adda towards the house of Israel koye ɓengure banu Israila ɗum ko ɓiɓɓe annabi Yaquba onula wona e pullo ma sosojo few on faami yewtere nin onula kay sosojo ma africain jo annabi Isa ko nula koye famille annabi Yaquba on donc c'est un prophète un envoyé de Dieu mais à la maison d'Israël nulaɗo faade ɓiɓɓe annabi Yaquba wona e men o nula ɓe wi wonde Isa ko ɓiɗɗo Allah ɗum metti Allah tabaraka wa taala ndaare ɗe ayeje ka suratu Maryam Allah tabaraka wa taala wi wa qalu ittakhadha arrahmanu waladan ɓe wi Allah ƴetti ɓiɗɗo ɗum ko Isa ɗum ko alyahuda ɓe wi Isa ko ɓiɗɗo Allah andi kono ɓe nangiri anasarankoɓe ɓen ɓay ɓe wi wiye Isa ɓiɗɗo Allah ɓe wi men susta ɗum alyahuda ɓe wi ko mbowulɗon wowta goɗɗo lando men ko honno woniri ɓiɗɗo Allah wiye kala wiwɗo nawa ɓiɗɗo Allah yo addu ben makko kala addanɗon ben Isa on jaaɓi wona o ɓiɗɗo Allah si heɓaki hay goto addano on ben makko wiya ko ɓiɗɗo Allah nani min ƴinɗani on garanti annasarankoɓe fuɗɗi wolde ɗum ɓay qur'ana ari qur'ana wi inna masala Isa indallahi ka masali adama khalaqahu min turab si tawi ɓe mapike fi Isa yo wonu ɓiɗɗo Allah ɓay wala baba ay ɓe ƴetti misal e adama kan adama ala nene ala baba sitta Isa himo mari nene kono ala baba haray adama no mo ala baba ala nene o Allah tagi mo immorde leydi wama huwa ala llahi bi aziz waɗugol ɗum sattana Allah joni noon ɓay ɓe wi Isa ko ɓiɗɗo Allah nane ko qur'ana wi en ka suratu Maryam takadu samawatu yatafattarna min wa tanshaqqu l-ardu wa takhirru l-jibalu hadda an da'aw lirrahmani walada qur'ana wi takadu samawatu yatafattarna minhu apew kammu ngun taƴa fi ɓe wi Isa ko ɓiɗɗo Allah wa tanshaqqu l-ardu leydi ndi seeko ndi moɗa ɓe fi ɓe wi Isa ko ɓiɗɗo Allah wa takhirru l-jibalu haddan pelle ɗen ɓoroɗe ruuya ɗe muncito ɗe daɓɓito e hoore meɗen anda aw fi ɓe noddani lirrahmani Allah jon yurmede wala dan ɓiɗɗo si ɓe wi Isa ko ɓiɗɗo Allah ɗum ɗo falanoma wadde
ko fi wata kulle ɗen e ɓe anda ɓe yane e muɗum haɗi Allah newnana kammu e ley ndin e pelle ɗe waɗugol ngol masibo ɗon. an noon si a weltori ɓe wi ɓe Isa ko ɓiɗɗo Allah haray pelle ɗen ɓuurima teddude ka Allah ka. ko ɗum waɗi imam no wayri o maki ka deftere wiyetede adabuddin wal hayat o wi ndaari Allah tagi ɓe malaika ɓe waɗani ɓe haqqil waɗanari ɓe faale o tagi kulle ɗen waɗani ɗe faale o waɗanari ɗe haqqil o tagi bani adama waɗani mo faale o hokkimo haqqil. malaika yeddata Allah saabu ala faale ko faale yilti goɗɗo e yeddugol Allah. salli wiya salatu hayru minan nawmi ɓingu mayna koto demba imme juulon wiyam ɗo faala fowtade seeɗa ko on faale ɗon tultimma subaka. malaika ala ɗum ko ɗum waɗi si malaika hewti yo huwu ɗi huway tun kanji la yasuna allaha ma amarahum wa yafaluna ma yumarun ala faale. enen ko faale tultini en e faaleji Allah ɗin. Allah waɗi kulle ɗen ala haqqil kañum ko faale tun mbewa si haaju mum yani ɗo e jiɗira haaju mum yani e debbo ndi hayni ke nene mayri ɗa mbewi bewa mban si hayni ke nene mabba ɗa himɓe faala debbo mbara e ɗon mbataro ha mbayana e nene mabba ka haqqil ala ko wiya ɗum ɗo no hersini an kadi haqqil ala mbewa ala haqqil an noon Allah hokkuma faale waɗugol ɗum hokkuma haqqil no hulɓini no hersini ɗum no harmi dagaki ko ɗum wiyete haqqil ka. kin haqqil kadi noon ko honɗum woni siras makki on koki sirirte kon fiyo ki jalbu koki dankorte kon gandal ko marɗa haqqil wo kadi si ala gandal haray ɗa mari huwodire labaɗe an e yimɓe ɓen kono an e Allah haray o gaynidi o yaarimo ko ba busi ari ka juuliɗe ɓe jotto ɓe tawi imam on no waɗi sujudu aye ɓe ƴoɓi falteɗa o ko ɓannalngol ɓe ɗo honɗum ƴoɓiɗa honɗum ƴoɓiɗa julde nden si ari ka imamu fewndi wo ko ɗon ne laaɗo wiya tokko haray ɓe huulanne a woɓɓe ko kadi nani juula ha gasa ɓe Allah min juulisi ko nin jaɓan men sinani jaɓan men Allah memantama nden julde ɓayan tiguiɗandi na noon faami ko ya wi Allah mi juuli no hollira noon ka defte ko nin mi jangguiri ka lahdariyu ko nin mi jangguiri ka asmawiya ko nin min dori ka risala Allah ko ɗum tigui mi yeeta hawara Allah mi torike ma noon joni taqabbal minna. annabi ibrahima ɓaydarni suudu kaba ndo takkuno ɗon siko ninge sinani ko wino rabbana taqabbal minna na Allah jaɓan men min golli sa sikkitike ko golluɗa ko Allah ƴettata wala takunanna min almumtarin o taw sikkito golle mon ɗen hal adullukum ala ha Allah tabar hal nunabbi'ukum bil aksarina a'malan alladhina dalla sa'yum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. wona ya waɗo e ɗiɗi ko gollata kon ko ya golluno defte ɗe wiiri noon jeeja noon Allah yo jaɓɓu ɓay so jaɓari ɗum a yata jonna ɗum comme seron e préfet on ɓe jaɓani ɗum dewal ɗa jonna préfet 1 million o jaɓa sa jonnoyi ɗo préfet julde o wiya non ça c'est pas pour moi faami jeeja noon Allah o jaɓani. wota pelle ɗen seytin fi Isa no wiya ko ɓiɗɗo Allah kammuli ɗi seytina fi Isa no wiya ko ɓiɗɗo Allah leydi ndi seytina fi Isa no wiya ko ɓiɗɗo Allah an weltora ɓe yimɓe wowluɓe ngol konngol ɗon e hoore Isa ibnu Maryam kono no weltorta ɓe ko si tawi kala ko ɓe mimmini an ko safful awwal wonɗa saffe yeeso 24 on yeeso 31 on meɗen yeeso Saint Valentine on meɗen yeeso ka yuppugol tuuɓeri ɓay ɓe yuppi men yuppay ko ɓe memmini o an hiɗa yeeso ndaaru ko chrétien jogowol ɗo ɗe balɗe ɗo o wi o kanko himo fokkiti fi waɗoygol fête on loola ɓeni pourquoi o wi a Conakry ɗo ala no min waɗira fête de Noël presque la jeunesse musulmane nous a retiré sukaɓe julɓe ɓe jaɓitani men 24 on donc minen min ala place ga hande kadi tayle ɓe kan sattata ha ɓe tawtenge komin kon ka Allah le kadi wi'uno en Allah wi wala tattabi'uhu mo taw jokkuɓe ko ɓe woni kon e muɗum ka Allah wiɓe kamɓe ittabi'u nour allazi anzalna ono ngare jokkon ka dina kamen addike sakkitorɗo yewtere nden fatwa alamiya mo karama koɓe islam ɓen waɗi fi 24 ko wonde kala waɗɗo 24 matiqadihi wondude e andugol makko e fiɓugol makko wonde Isa na ɓiɗɗo Allah o mawnini nden ñalande dambade e Isa tayle nden kadi ko fenade damba e makko haray faqad kafara billahi jalla wa ala haray o yeddi Allah subhanahu wa taala li annahu saddaqa kufran wattaba al kuffar saabu o gongini keferaku o jokki julɓe ɓen e nder keferɓe ɓen e nder keferaku maɓɓe ngun hara yandireno ɗen lande chrétien ɓe adnal noon fof hay goto wawata o gaddande aya goto ka windi ka bible wonde annabi Isa ko jibinaka le 24 ni le 25 ene onon o ngalɗari fi o anniversaire annabi Isa leyɗe francophone ɗen fof ko le 24 no gaynayyi leyɗe anglophone ɗen fof ko honde tuma le 25 Sierra Leone Liberia Ghana ko waɗanta annabi Isa anniversaire ko 25 December le 25 décembre ɓena ɗum Christmas. Conakry waɗoɓe ɓen ɗo ha meɓinoyi noon han pari
ko ɓe waɗanta nabi isa anniversaire ko nde tuma ko le 24 kono ade goto jibinira Paris le 24 o jibina Angleterre le 25 kanko tun onon ngo ngalɗare ɗum ko neɗɗo no wiyeteno roi Sylvester hono de ɓe namo Mitra Sylvester de Byzantine ko kanko jibinade ñalade ɗon ko on finance no Paul fiyo Paul bonnu bible on ɓay Paul bonni bible on Barnaba kanko o sali bonnugol bible on ɓe nangi Barnaba ɓe hibbi aside ka guite makko ɓe lettimo kono Allah okkimo kutu o laawode e linguilare tigi tigi nden o naɓide Dimashka ɗum ko Suria Damas o bugoyinde ka nder juulirde nden juulirde ɗon hari ko ɗum wiyeteno sawami o haykal ko wiyeten kon Allah ɓena ɗum haykalu Souleymane temple de Salomon o naɓi o maroy ɗon linguilare nde nden no wooda hinde inne l'évangile selon Barnabe nden innetede de gospel according to Barnabas injilu Barnaba hinde wooda nden a yiyoy Mouhammadou no windi toon MAUIHAMAD Mouhammad ayande to no windi Bakka e Makka no windi nde toon ISLAM Islam e nder mayre on nani nden ɗon chrétien ɓe ɓen koko yata ɗo ka cociri fo yara kafe ha guite ɗen dunda daro pooco ha weta bimbi ara daro yeeso rondiɗo bakkatu ɓuuri ɗum wiya on wiya mi accanima ɓay ka cociru pasteur on no yaafo bakkatu si ɓe yari jemma beere ɓe wi ɓe yari ƴiƴan isa ɗam ɓe ƴakki gato ɓe inni ko ɓandu ɗum weeti bimbi yara pasteur jo no waali zinude ɓay ɓe mari toroɓe go wiyeteɓe jinnano e mum ɓen ɗon koye maroy e chambre ko ton o yaltinoyta jinnaji ɗin o aroya noon on tuman noon fof daro arɗo wo o mema hoore nde goyna I bind you in the name of Jesus c'est à dire je te pardonne au nom de Jésus pasteur jo rondiɗo junubu no wama yafanade junuba ma eppan yetti Allah julɓe tawde enen ko Allah accata ko bonnuɗen kon wala yahfiru zunuba illa Allah enen ko Allah to yafoto bakkatu yo Allah wonu ballo meɗen haray wota goto noto 24 yandi saabi Allah nani wona dina meɗen wona lawol meɗen ko keferaku 31 on kadi wa kadalik wa salli llahumma ala nabina muhammadin wa alihi wa ashabi ajmain wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Musidɓe julɓe ɓe suivde ɗo en direct haray ɗon wawi continuer adde se futuro on juulama haray ɗe wondi ten hay ten e karmakoɓe min makateɓe usaji wuuri dawa usaji Mouhamadou wuuri dawa haray si futuro on juulama oɗo en coupa e mo taw kono wakkile suivde on en direct inchallah ara maintenant ko musidɗo mon Ibrahima Malla hara kala haton jinɓe waddi on e wi ɓe contact o numéro ɗa ka telegram maka whatsapp plus 224 626 10 41 so 105 maɗum ɓe yaka maɗum ɓe yaka telegram ɓe waɗa IB 624 IB 624 haray ɓe hendoto audio ji ɗin ton inchallah haray ko ɗum mi falno ɓangitinna ndem haray futuro on heewi ɗe wondi e karmakoɓe men kay ɗo si futuro on juulama makateɓe ustaji wuuri dawa inchallah Allah ya assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.